sakral. Iya, karena memang saya sampaikan di depan tadi bahwa malam satu suro dikatakan sakral karena memang itulah pergantian tahun dari kalender Jawa itu tadi, bahwa itu pergantian tahunnya itu di tanggal 1 suro ini. Nah, lagian bulan suro memang diperuntukkan untuk bulan di mana masyarakat Jawa itu, makanya kemudian ada orang pantangan melakukan pernikahan, misalnya menikahkan anak di bulan suro, kemudian pindah rumah di bulan suro dan seterusnya. Itu sebenarnya bahwa hanya upaya bahwa dalam budaya masyarakat Jawa ini, budaya Jawa, bulan suro itu hanya betul-betul bagaimana kita mendekatkan diri kepada Tuhan dengan cara masyarakat Jawa sendiri itu seperti itu. Jadi sakralnya itu di situ. Jadi kayak lebih melihat lagi gitu ya, bahwa hidup